Keirau sa tawayalo Adrara. Vinaka vakalevu. Hang on. Vinaka, e via lai kerei koto ga keitou na letu manidia e Higa ni veicivicivi. O cake via tapuno koto na letu boy e tara koto. Na letu hotahota ena veimacawa. O na itukutuku koto ga me vata kei voka sa tomere ni matata koto. Vinaka vakalevu. Okay. Just a bit of, yeah, for the next break. Hang on, it's back on. Hila na kerekere, hila kerekere me katatou na nokoto mai na rara marua. Na vuku ni waqa qai oti o koya o Vusama, Vusama na kina Senui. Na kerevi koto na volo, na volo. Na kerevi o katatou hila na harahara koto, o katatou hila na nisivi. Ni kela vina. Hila marua sia koto na volo, kerea ni vakadewataki vua na teveli ni veiqaravi. I Vuaru, na nokoto ina rara na marua. Na vani. veitukutuku. Na vuku ni waqa tara koto mai na rara naba 2. Na rara naba 2, na kere koto na vilo oti na vuku ni kaya na vere wasea na 12. Na vale na volo na koto hai vua, koto hai na vona kita na koto hai ke, na vale. Na rere ila lau mai ko, koto na vua na koto na rara naba 2. Saka. Kere ni vakawalawalataki koto na lesu matamata me kele vamatau na lori. Kere ni buru talatala ga buru ka levu tale. Buru i vata na vata buru kele kete buru kele vamatau. Ito na draiva na vimei koto ma. Na kerekere lako koto mai na matamata. Vinaka vakalevu. Vinaka, me tiko kerei koto na draiva ni lori, draiva ni lori me na koto na vutu lori na matamata, vavuvu. Ata. Kerei na vutu kele na matamata, na vutu lori, vutu yalo na. Na vakawalataki na matamata na vuku na raita na cola. Na kerei na draiva ni lori. Kerei na vutu talatala ga vutu huka tale. Me butu le kena vamatau na levu tu lori. Vinaka vakalevu. Round one, round one. Mai tu mataka tu na timi ni Ratu Filise, tinikava, tinikava. Na Ratu Filise, vitu na cuva. Na mai cuva na Vunivalu. Kece na Moecodua. Kece na Vunivalu, Moecodua, kere ni Vunivalu. Vinaka, ia tukutuku boto me vata kei keda na loma i veitokoni koto na kua. Ia tana koto na koto. Na via lako toka mai na gauna. Na via lako toka mai kina kece. Na gauna me kula i vatawa ke. Alo mina na matamata e volitaki koto kei na Roti, na Roti. E valu na koya e wara volitaki koto na matamata, na Roti vatawa koto kei na kece. Ni vata i takiri kei na koto. Ni kita na koto na koto na wara. Mani mai tukutuku boto na veitaki. Na Roti na mai wale na matamata, e volitaki koto mai matamata. Kere wani le tola miwa. Kere wani vatawa koto kei na kece. Ni a gauna muni me na drau tukutuku mai ke. Me na vatawa ke. Me na tabo roni ni vai koya ke lapa. Tiago, Tiago, Batavia. Na ka e kere ni koto mo keda na harahara, mo keda na harahara, ka veitokoni koto na veitokoni. Na itukutuku boto me vata kei. Kerewa ni ra maroroi koto na letu revari kei ni ru na linesman na bedi. Alo mina na warai koto na tata biu koto yaloga ku koto biu koto homa na gauna ni letu kei tikivo kei. Na letu wa kei Viti e koto na tier 1. Me balebale na ivarau ni harahara, na ivarau tale ga ni waqa me tu nona level tier 1. Na kalikali-vaki, me tatou na waqa koto. Me havahava koto le tu vakayagataki na koto le tu kalavo. Ni tu noho na veitai ni tier 1 na timi ni Viti nikua. Fiji Rugby Union, balebale, o tatou me tu standby, me tu standby na tier 1. Ko na itukutuku me vata kei koto, kere ni maroroi koto na referee. Maroroi koto ko na medic, maroroi. Mutolitaku, Mutolitaku. Mutolitaku. Kerea vei kemuni koto na 12. 12 na kese na 8. 12 na 2 kabi vola ka na 2. Cala, cala na cake. Cake tale, cake tale. Naba 2. Na kai tale ko Yani Boya Yalovata, senior player. Kidavaki ni rua na qase na Vunivalu. Era dau mai na buturara ni na mai veiqaqa kei na igaviga nikua. Qase na Vunivalu. Era mai buturara loga ni rara.